Amri constituency Doloi arong polling station kaparlo Ingti Thengkiri arong arat atum pen pherangke amei kapadopon. News Anchor Karbi Anglong lakhai ni Amri constituency kaparlo Lower Amri Doloi arong polling station kaparlo Ingti Thengkiri arong arat atum pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kangni nangkok lake non malom Karbi Anglong atok ano kachethangpho PGR VGR alongle alam ke aputhaksi alanglitum jasemet pen pherangke amei chophapon. Sonsi alanglitum pen kaningjepon ke lapu henlo PGR VGR kachesong lake methang jongjung kachesong kali lapen madu arat chari asong atum sitame labangso kachesong along ali cho-endun nangne lake ilitum Karbi arat thoi inglong kedo a-Karbi atum chelangpet pen ning isivet pen chesongpon pame nangji lapen kejapon asong japo atum sitame japon pame nangji pusi alanglitum pen ningjepon. Lapen non kevangji Paipai achiklo niphai throk arni Diphu arongsopi along thedung Karbi amei kapadopon along kedunji aphan nelitum sitame chesik dingsi dolo lapen kadokave thoi inglong kedo a-Karbi do-an sitame labangso kachesong along klam along chetongdun pen lonang pusi alanglitum pen chiningriponthu. Amri pen Hemari Bongrung report, North East Live News. Press meet kechokthap pen alanglitum kevang apot aphrangsi kero pilo. Lalo pini nelitum dak press meet kangni nangkok alamthe lahenlo non ke kevangji niphai throk arni Diphu along isi kachesong doji. Laso kachesong along ke neli ahin pen kipudamji alamthe lahenlo. Mane song dhorom pen chipupepin, party alam chipupepin pen ilitum Karbi te Karbi labangso aning isi pen dora ilitum labangso kachesong abang ke kemesen keme-et kepachunji aphansi rat atum aphanta neli ahin pen chiningrilo. Lapen rat atum ta arong tin menta idon ingnut kekom nei ta dun-et asonte mesenji pusi neli ahin pen pachinilo. Thanlote lam do, chethanthe te lam ave. Lason thakthaksi non sar atum ningje asonsi ilitum la DVR, DVR longle. Ili methang Karbi le chiraire te bang khai nangrai unde. Imethang ahormu le chen-e te bang nang unde. Lason thakthaksi non DVR, DVR longle seta imethang ekwar, imethang longri. Itum sar muchot si itum CM sar kehang, kethek kehang, kachini kehang, laso longri longpat apharman ke kimi kechok asar atum aphan lo. Lasi koson ma kajadi kematha ke ilitum ko-an kachesongdun, chesong bomlo. Vote election pusite ilitum apleng bomlo, pidun bomlo. Kiyar nangkiyarje, nangpi nangpipe lahai thek unde te methang longri longpat, havar hapat, methang district longle phelang. Bang nangpathithe aphansi ilitum chesong bom, pidun bomlo. Lason thakthaksi non DVR, DVR longle ta yok longle noi, methang longle lo pulo tangte cherai chekom lo ni sar atum aphan lo itum chakha ke. Lasi neli ke lam ta lam nangji thekthe, lasi ason tin te methang Karbi Anglong, methang sub-city, methang bong ke sar atum aphan le chokha khe tin me chokha thai ave. Lasi lasonsi, lasi sar atum le kabor-idun nangji aphansi nelitum kachordom dun lo dei. Anat lo neli lam te. Ari chechok, chechak dek nangli Tuliram Ronghang amatsi. Lasi lason abangphu jongsi action en-e, jat en-e Karbi Anglong arat aphan jongsi ajat a-action ta en thekthe, rai thekthe pulote alangli ke Karbi ta kalilo lake. Karbi ta kalilo, alangli ke Karbi a-ok amatsi kalilo. Lasi PGR VGR alongle along abang ke akam pachun vek nangpo, nelitum Ingti Thengri arat pen sitame ba Karbi Anglong rat pen sitame laso akam pachun vekji aphan abang ke itum bor-i vek nangpo, chun vek nangpo lake. Ako pine arik do pulote lake neli pen amat tame nepran chipidetji lake Karbi Anglong arat atumsi action en nangpo lake Tuliram Ronghang si adai che nangpo lake. Lake ahok lo, kardom, neli amat ta lake chechakdetlo. PGR, VGR alongle ke lake chun vek nangpo lake. Neli ahin pen pulo lake, rat pensi pulo. Lake itum Karbi Anglong alongle penak lake. Karbi Anglong ahomosti penak. Karbi Anglong alongle penak. Rat atum le chepangtangte pute, masi chepangtang. Karbi Anglong a-CM jongsi rai thekthe, raikom thekthe, jongsi alangli jongsi Karbi Anglong arat aphan chinghon thekthe pute, komatsi nang arai abang dolang. Alangli upor komatsi Karbi Anglong akethe kedo alang. Alangli le rai thekthe pulote. Nelitum rat si kepahai lo mati. Rat pahai det aphi alangli jongsi rat aphan ta akhei ame chechinine, Karbi Anglong arat aphan chechinine pulote alangli ke akam masi avelo. Lasi nelitum rat pen pulo, lagle.